Nei sung kah chu ka in kahin vil ding ahin. Ka in kati chu keima in tahtah kihal va ma ana um ta. Hiche chu avilna kahin nei ding. Hiche hi memorial ding mong mong a kakikoi nom e jeh chu live a apet pet na kahin bol ahin. Ka umna, ka chena ahi, ahi mun ho vang imacha kahin seilou ding ahin. Ka in chu, ka in u chu kahin vet ding. Hiche chu neo neo vet thei sah sah kahin vetsah diu ahin. In kanei lou u hi kum 2 thing ding pi ahitan. Hahsatna gentheina tampi akithoh in, in neilou hinkho ahi. Keima tah pasal kahi vangin, ka thangtomna tampi hi aum um jing jin, in neilou hinkho ahah dan dan chu. I lhaset ni kom jong um ji, lhasetna ti chu, i chol ni, i duty ham, i lal khon te ni le, i in lum, akingai, kingai ji ahin. Hinla, i in i gel ji teng ahile, amu phah la nom talou, i vetna hijongle, meivam na kah gam ta, vutvai na kisuh gam ta in ho jong. Hiti hijeh chun, tua hi ka in u kahin vetsah ding ahin, chomcha khat ka in u kati chu aum tapoi, tuan vang akhul mama jing tan. Ipi ba kilo dem, hijongle phat chomcha khat saulou ding, kanei sung kah a, phat chomcha khat kanei sung kah a chu in kahin vetsah ding ahin. Tua hi jingkal an jong kanei nai pouvin, kapotdoh le. Jingkal an jong kanei le gilkel jong aum mama in. Hijongle, iba kilo dem. Hiche in sung, in ho jong na khul bet tai. Hiche hi ahi. Hoiche pen hi, jing, kei che pen hi tam ka jong kahe hi. Hiche hi. Hiche khu hi gammang bang jing tan insung jong. Gammang bang jing tai. Champra ho garden veng kating. Champra ka talo. Champra khat cha ka lou dan ahi. Thei ka khoh sa ahi e kei. Ajeh chu thei ka khoh sa e kati na pen hi. Thei du kahi jin. Chulai khat khat um. Gilkel um mong mong. Hiche ho hi ahi. Hiche ho um ta, champra vang hi aga lou dan. Komla ka tu jong nim cha cha pha in chi. Hiche hi ahin komla kitu hi. In dalhah kal. In akihal jou nunga hi ni vei bou kamu pan nalai hi. Ajeh chu, hiche ho hi pohnatna lainatna nei puma gam le go huhna apan kila ahin. I gamsung u akihal hah ho i vet nai le pohnat jong um in. Chule nunao chapang kana ogin ti ho hi ka ngai ngam ji pon kei. Pasal kahi vang nunao chapang hung ka ji teng ahile, hinge, thina manna ho chunga ka le thuchom, tu chunga nunao chapang kana ogin ho vang hi ken vang ka ngai ngam mong mong pon. Hiche chu gamsung kinung lolut jongle ipi thei kiti ham kahet lou. jingkah le an jong, jingkah le an kaneh nailou u ahin. Kagilkel tahbeh ahitan. Hijongle boipoi. Kine vah tante. Pung khat pung ni lang ho lang kine nei ve ta. Ni pung khat pung ni ma khai lang ho. Jingkah khat ding. Kipa mama jing e tuni kho hi ka in u. Khat ahin. Hilai jong hi themkhat na che poi. Hiche ho hi ahi. Ka in u chu kavet na hile. Vet ding jong kahe tapon ajeh chu. Hiti khun akhul tan. Ka in u ahin, hilai kopna hi. Ijakai ho jouse hi akhul gam tan. Vet ding pen jong kihe thei tapon, amasa chung khatvei, anivei channa ahin kachut lut nau hi. Tua hi dama hile katoupha chat lou vang uva hi, katoupha u tabang ahitan. Gam hi. Ijou khat le, hiche lai khat um hoi. Nalungdong uvin nati uve. Aboina ding imacha umpon. Sunpha. Ai, aboina ding imacha umpon, loi le pai ho jong hitai. Kam u ahin. Hijeh a chu in phat chomcha khat kamu nom jeh a chu in hi kahung phah vah ahin. Hijeh chun nagel khel hen. Ipi jeh a nache nom uva hitia live nabol ham ti hi uvin lang. Kipa mama jing e. Dama hile, jing nikho le kin kanei diu ahin, maicham semna. Hiche dinga chu thil ho kakihol u ahin. Tengkoh jong hi manchah mat hen hung jing. Nam mipi teu kasei nompi pen chu koima thase louvin, lunglha louvin pang jing u hite uve. Ilhah dai lou uva hile phat khat le gam ilo diu ahi. Hichu ho hi ve uvin lang. Wow. Min le kine le pha di. Hiche hi thei. Thing chang mai na. Alen thei. Amin um le kati ta mi. Lunghel hi aum mama jing. Gammang lah tabang soh gam ta. Thachol vailhunna dingin ka in le lou ka ngai jin, o i melmaten ahal vamte. Gamnoi thingnoi a hinkho, samang jalmon ka umin. Gammang lah abang jing tai. In jong gammang lah abang jing tai. Tuni nikho pan ha lai lah diu. Ken tuni nikho pan ka lahna hi, hilai tua ka umna. Ajeh chu hilai mun hi ka in ka lou umna, ka neo a pat a kahung seiletna mun, ijakai kahung in tilkhouna mun, ka nu ka pan insunga maicham eihin khoukhahna mun u. Chule ijakai houin a jong lhagao, tahsa le lhagao thu lama jong kahung kikhoukhahna mun, hilai mun hi ahi jeh a. Tuni chan a hi sumil louva ha pan a ka pan ahin, ajeh chu tuni nikho gam le nam a dinga pan ka lah theina te ho jong hi, hilai gam jeh a hi ahin, mihem in ijat na kisei vangin, i foundation, i kibulpatna hi i sumil a hile, lolhinna jong hi kinei jongle, ham le vang channa hi alhom jin, hijeh a chu kei a dinga ka foundation mun hilai tua ka touna mun hi ahin, ijakai kahung penna mun jong ahin, umchan khanchan kahin chilna mun jong ahin, chutah jongle insung maicham a nu le pan eihin tilkhouna mun jong hilai mun hi ahi e. Tuhin vang nomtah a touna ding jong aum tapon, ka in ka lou hi kihal chunga hi thil jouse hi kihal lhai in, asohcha chu ka gari neo toh, uinou khat asohcha in, jing lang thai lam le uinou jong kahin vetsah ding ahin, ka on na e, ka ong talou ding kahin, ka chi in lang ka phah lou ding tan tua hi, nomtah hin khomang jong kahi pouvin. Hinlah ka seinompi pen khat chu, hahsatna gentheina i to diu ahi. Hahsatna gentheina umlouva ahile kipana jong umlou ahin. Hijeh chun nam mipi te lunglhadai louvin pang jing uvin lang, keima in nei talouvin pan ha lah a ka lah thei ahile, anei hon ha lah i lah cheh diu. Hijeh chun in le lou kihal tai tin jong, in le lou kihal ho lungneo hih uvin lang, Pathen in khatvei le ikilesah thotho kit diu ahin. I gamsung u tua i dalhahsa ho i nunglo kit lou uva ahile, ijat in thu le la pha jongle nunglo lut ngam lou ding tu hi aphat ahin. Hijeh chun lungneo hih uvin lang. Lungneo hih uvin lang, pan ha lah i lah jom jing diu ahi. Tua hi ka in hui, ka in compound hui ve. Hichu hi khul jing, sei ding, asei ding bei hi jing. Chulai a in themkhat, tin themkhat doh lai. Asi a khat hin, chulai changsal kana nei ahin, electric post ho vang umna lai in. Manjap ka kilhen kom ahi, tua ka tou kom a. Chi ahi e. Geltu chan a hile thangtom mama jing jing. Ka thangtom mong mong ahi e kei vang. Chomkhat setpi kibol hante battery. Battery charging bolna vang aha ahi e keiho umna. Aha dan chu. Ka ning ka lai kihal leu. Ahivang a live ka bol kit thotho. Tuni le hin generator kithing lou mai thei ahi. Ka lungmong mama jing e. In lum kala nom ding ka hepon. In lum a hin, i lungkhamna um jongle, in lum a hin, ijakai, akisei lha thei in, in lum a inu ipa ang sunga ijakai hi akisei lha thei in, ilunggel jong anom in. Tua hi kho le veng hi kangai ji mong mong ahi e. Kho le veng ngaina a hinkho kaman hi tama tam ji ahi e. Jan ka duty pet jongle kalunghelna kom um ji ahi e. Thing ho kahung lut hin, ana vom khat vangin, tua tin ho gei, sandal ho gei ho a, thil ho neo neo kamu na hile sisa ho. Hichu jong chun, kalunghel mong mong ahin lunghelna eipe in. Hinla kalunghel e kati a chu kalungneo dih dih ahipon. Kalungneo kha ahile malam hinkho bing thei ahi jeh in. Lungneo hi phatchomna umpon. Lunglet joh kipe diu, gam le go jong ihuhdoh diu. Eiho jong, inu, nunao chapang ho huh thei chan a ihuh diu, gam jong ihuh diu. Kitah tah hinkho iman diu, gam le go nunglona dinga hi. Hi deuh in pan ha le in lauvin lang. In tu hin nei ta hih jong leng keihon phat khat le in kahin nei thotho kit diu. Mihem chu ihin idam a idam phat le apha ahi jing e. In mun hiche hi e. Hiche lai kah a. Lang hoi khul gam ta ho. In mun hi. In vang hi, in ngaina vang hi, bei ti anei poi, in neilou a hah dan chu. Sei di bei hi jing, atuh kha hon vang hi antin. Tua katou hi iti la kahung tou kit dem nong kasei thei tapon in mun a hi. Kagenthei hahsatna tampi loi le pai ho toh hin kato to jing u ahi. Gam le go nunglona ahi. Hinla hichu hi imacha, genthei nau hi seiya aphatchomna ding umlou ahi. Hinla akah akah kom le video ho kahin sem ji ho hi koima chan gel khel hih uvin lang. Kahin semna jeh pen tah hi ahi ahile. Alhasam khat dinga kitilkhouna thei. Sum le pai a ipi titi kimancham ilou le. Athasi hilouvin mi kitah lou jeh in. Lunggel a chom chom nei aum kha le. Video ho kon avetna kona kitilkhouna ahin neina dinga kabol ahin. Ahin, hijeh chun koima chan gel khel hih uvin lang. Kasei khel, kabol khel, kadoh khel aum ahile. Keima neihin concern uvin lang. Ikihoutoh diu, ahi bol diu. Keiman channel katuh vangin, kei a ahipon. Subscriber ho hihen lang nam mipi ti ho jouse ahin. Atuh chu ei kihi jongle, nangho jal a bou a kihing ahi, hijat hi kipha ahin. Hiche bang chun, an ho, ijakai kaneh u hen lang, ijakai, iseimo tante jumo thil ahipon, underwear chan geiya nampi neichohpeh u ahin, nampi sum a. Hijeh a chu, an kaneh u ijakai ho jouse hi, nampin eitokhompi uva, ken kasei jing pen, lunglhadai pou te, sum le pai tuh ho jong nam natong, tha le jung pasenga, duty bol le napi pi jong napon chu kei nam natong ahi chi in, kioimo tona ding aumpon ahi. Tulai, eiho lah a dinga kapohnat tah khat chu ahi ahile status ho tamjo ivetna. Ahilou Facebook ho, ahilou thil ho dong ilutna hile, golnop ma, iha kipeh val behseh uvin. Golnop iha kipeh uvin, phat on inei uva phone itham ule, lamkai ho i-oimo uvin. Chule, kinahna ding thil ihol uvin, Facebook, WhatsApp ho dunga, mi khat in thil khat a, thucheng khat in so chu i screenshot uvin, hiche ho chu kinahna ding ho pouvin, nam level chan geiyin ikaisang ji tauvin ahile. Lungdon jong hi aum mama jing jin. In neilou hinkho ban, in jong kineilou a. Hibanga pan hal a nampi a dinga kila a. Iti anei ho, ahilou vai le. Tha le jung senga mun tina um hon iti lah da diu ham, ha lah ilah diu. Lungthase pou tiuvin, kasei bangin. Golnop hoi bolnau te ahivangin thil ijakai hi. bol u tiuvin, aphat le ja kahe u tin. Kasei nompi pen khat tah khat chu, nanghon golnop nabol uva, duty bol naloi napai chengin ahin mu teng uva ahile, alunggel khenkhat a dinga nomlou thei ahin, engse thei ahilou va ahile, achesa phat ho geldohna thil nanei thei in. Hinge hiche chan chan vang chu koima chan vang ijudge pouve. Hinla kasei nompi pen ahi thei ahile vang golnop, kichep golnop ho hi neokhat kikangse jep hiu tiuvin. Kikangse ti chu eima sei dinga lom jong ahipon. Golnop hi iha man ahile, ipu ipa ten gal laiya kichep golseh ho iha bol a la phapoi ana tiu ahi, ijakai hi thil um ahi. Hijeh chun koiman gel khel hih uvin lang. Tu dinmun a chule in neilou ho jouse lungneo hih uvin. Phat khat le in inei thotho kit diu ahi. Chule haosa gam a kicheng a, haosan hi gam ipehdoh lou laiseuva, igam u khangtou lou ding itiu. Ilungneo uva behseh jiuvin, eiho hi. Haosan, kasei nompi pen khat chu, haosa hung kapanpi na ahipon. Haosan agam ahin mohpeh ding, doh ding kiti chu, lungset jong um ngap uvin. Eiho town sunga hon, gam inchi khat hom khat na, akichosa ho na kibui uva hijong, na kithat to dih dih uvin, akibui tahtah jong um ji ahi. Haosan gam anei jeh a, eihon Kuki ten gam inei u, atamjo hi inei u ahin. Hijeh a chu, amahon, phatecha lunggel khao hi nei uva, hinge chairman system in kipu tin, ahilou hitin kipu tin, anti diu ahi, bou chu kivat ahin. Ati lou lou chu vangse ahi jingin. Koima chan kijudge pon tin, tua hi keiho umna lang hile group ma kahung chen diu, grouping a kahung um diu hi, agam aga hi chu hi jouse ijakai lampi pi hung kigong ding ahin. Tunia pan ilah uva, thutah a iche uva, dihtah a ichepi uva ahile, igam igou hi, ibon cheh keuva eiho a hung hi ding ahin. Hijeh chun, igam hilou ham itiu chu, ibon cheh keuva igam hilou ham itiuvin, la a ikisah bangin, asempa Pa Alex Mangboi jong amu lem tan, ama punat tah la sip te ho geldoh jing u hite, tia kahin sei ahin. Chule tuni chan geiya haosa kiletsah tahtah jong aum kit nalai jin, kalungdong tho ahi. Na kiletsah u chu van gam a na polut diu khatcha umpon. Ijat nen tao tao jongle chun, mi kiletsah kiti chu koima mit a thol lou, chule Pathen in jong adeilou ahin. Hijeh chun, kiletsah ham hoi tho. Chule, khuchaga ho nung potdoh ta jongle, ajol ding, abol, asemtup ding, ajol ding. Ijakai hung kile ta, lungletna kipe ngai jin ahi. Gamgi ngah ho jong keiho kalungneo uva iti gam kanung huhdoh jou diu. Hijeh a chu lungletna kipe diu tin kahin sei jin, chapang cha hijongleng. Chule nunao chapang tuni chan geiya taona a khat gamgi ngah ho dinga taona hin kop jing, nampi a dinga taona mang jing ho kakipah uve. Nangho jal a tuni nikho hi, hilai keima chenna mun tah ka in u kaga phah thei ahin, hiche hi nangho taona jal ahi, taona gao alolhing e ti keima ho a konin jong aga sona kahin vetsah u ahin, gamsung vengsung jong akinung lolut thei, akichunlut thei kit tan ahile, Pathen phasah le phat khat le hung kilolut kit ding ahi. Hijeh a chu lungneo pou tin, lunglhadai pou tin, ijakai hi Pathen in khatvei le ahin kiledohsah thotho ding ahin. Hijeh chun lungneo pou tin, in neilou hinkho hahsa lheh jongle Pathen ahenga hataovin tao utin, khatvei le kakile kit tho ding ahi ti geldoh poimin hiu te. Chutah le Incoming call from Kappa Lal Senem identified by Truecaller. Kan off ding ahi. Hijeh chun, hoilai lai muna hijongle nampi te ho jouse lungletna kipeu tivin, kiletsah ham hoi to pai dau tivin, chutah jongle, nam lamkai hihen lang, akoi koi hijongle, nachung cheh uva kipa ume, tuni chan geiya naha panlahna jal uva, gam le go te ho jong kihuh thei in, akichaisa ho phatna, punatna tampi um ahin. Hijongle hiche ho chu isei uva, igel uva, aphachom ding khatcha aumpon. Makho joh a ipan le, hal a ilah diu ahin. Hijeh chun, malama jong kithokhom jing u hitiuvin, chutah jongle, lamkai te ho lhasetna thei tampi chapang hon jong kan seidoh na diu tampi tampi hung um kham ji mai thei. Ajeh chu lamkai chunga i kiphin lou va hile tu dinmun a hi in kinei lou toh in i nu i pa koma jong kiphin thei talou. I lamkai chunga hiche ka vat e, hiche ka vat e tia kan sei uva. Ahi jongle nahon nei gelkhohpi jiu hi ka kipah uvin, nachung uva kipa um in, nam mipi te hon jong kipa um mama jing. Tua ken ka kivon ho, ka songkhol, ijakai ho jouse ka toka, ka kengkoh, moja boncha kei a hi nampi in nei chohpeh u ahi in keiho a ho jouse hi. Hiche chun nachung cheh uva kipa um in ahi. Hijeh a chu hiche ho ka kivon uva gam le go ho ka nga thei uva. Hiche ho ka kivon uva lum, adap ho jong ol a ahi. Hijeh chun i umna mun cheh uva dam silsel tuin ki support to jing u tiuvin, lamkai ho jong tosot jing u tiuvin, alunglhah dai ni sei pou tiuvin, nampi naitoh khomna sung uva hapan in pang u tiuvin, ahi nampi a dinga, nampi natna boldoh kha nahi kha ahile, ngahdoh ding ahi. Nampi natna semsem chu ka lhasam tai tia ahile, ngah ding ahi jing. I umna mun cheh uva dam silsel u hitiuvin, Pathen henga tao jing u hitin, taona ogin vang thipsah mong mong pou hitiuve tia kahin sei ahi e. Lampi ho themkhat nin vetsah ing kati. I gam ga ho hi veu, jonglha ho hi pah nalai. Jonglha jong hi mun, amun mun a khun aga tampi pi a um jong aum in. Tui jong hi aning mama tan. Hei, vacha ho khu. Nam mipite ho jouse achena penin nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Tuni nikho hi kasei bangin nangho jal a gam le go kinunglo thei a, sum le pai, tha le jung a na hapan a na pan nahin lah jal uva, tuni chan geiya hi kilodoh thei ahi, akilodohna khu chu ahile Chingdai area ahi e. Jing nikho le maicham semkhomna, akinunglo lut tai ti maicham semkhomna. Lha nga lha gup lang kahin boipi jou uva maicham khosung kachot lut nau, kaum thei nau. Pathen jal a maicham, Pathen henga taona kanei diu hi chang hi. Nahet, ahet nu, sorry. Ahung thei chan, nahung thei u hi, khohpoi gari neo jong lhungin, gari vang hi dang hi, alen ho hi la 4x4 ahin, gari Activa chan jong lhung thei ahin. Gari adang ho hi, lhahsa hiu jop dam lang kahepoi. Hijeh chun, hetthei khat penpi chu mai kalun chate khu ahi. Hapan in, ipan, hapan a pan ilah diu. Hijeh chun jing nikho teng jongle kin lolhin ding taona nei geldoh uvin lang. Tuchan a hi an kaneh nailou ahin. Kin a kapotdoh u, gamsung ho kasuhtheng u. Chule kin le dong ho thil ho kabolpeh u ahin. Hijeh a chu thil kahin vetsah ji ho hi, nam mipi hon kitilkhouna inei khah dom khat le ning kitilkhouna inei khah dom kati ahin. Akah koma hile mihing hina chu thaset nikho um thei ahin. Hinla thaset louvin hapan in pang jing u hite uve. Lamkaite ho jong achim jong um maithei tan tin, ahilouva sum le pai toh ho jong achim jong um maithei tan tin. Ijakai jouse hinla, eiho lhadai thei hi naipouvin. Hapan joh a pan ilah diu ahi e. Hijeh chun kipa um e tua, tuni kho a viewers ho ahin ve jouse, nachung uva kipa um in, tuni nikho a hi nangho jal a machal jing kahi e. Achaina pen dingin comment ho hin sim vah ta dimin kati themkhat um. Welcome, where are you from, brother? Where are you, brother? I'm right now in my village. Don't know what this is. Tua chu ipi thei ham? Ipi thei mo? Athei min chu kahei tai. Sunpha, sunpha, Nunhoi MC, Thanglenpao, hoilai ham nakho u, L Chajang hi, guys, comment bol kipa ume. Hitia nasei chu. Jokes, Pathian in hon taka kan lo ram le kan chenna min pe let le ngei ang. Kalom ta che, Jok. Lalpa. Sir Pana ka mun in vetsah o. Injo themkhat kahin vetsah chu jeng ha vetsah ding jong thil ijakai hi um khat jing. Like jong hin bol ji tauvin ne, kipa ume. Ta chapa Lungneo, igam kho u nunglo kit u hi nge, Pathen jal in tun akinunglo lut jingin, akimachal jinge. Ho Pu Touthang in mun chu in vetsah o, hin jo a chu kahin vetsah pen chu hitan hiche chu nan sei a chun. Long life go go. Thank you, kipa ume. Bro, if you don't mind, may I ask you a question? Okay. Thangcha Kuki pu. Sopi a comment hin sei ti mo, L Chajang hi. In mun chu anom e guys, kipa ume. Na khosung anom e. From tourists. Bro, do you guys attack tourists? No, brother, we will never attack the tourists. Only Meitei is our enemy. If they come to our land, we will vanish him, he or she. Kampu, Ampu. Nge, damsel sel uvin nang hi, o, nabonchauvin. Damsel uvin ka battery jong hi, kichai ko ta e. Na damsel uvin.